la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syedara lôn banmandum, nyoe takheun göt-göt panyang iku. Göt-göt panyang iku. Gulungku panyang mata. Jipo jiôh-jiôh, jipiôh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong nyang keurija, keurija pih han jadeh, linto wéh malam jula. Linto, dara barô meutuka ija. Nyoe neupreh. Göt-göt panyang iku ilée neupaham. Ha. Göt-göt panyang iku nyan Teungku aka peutujoh. Geukheun göt-göt panyang iku lé Teungku Syik Panté Kulu. Teujadi thon 2008. Ha. Teujadi. Yoh ubit geutanyoe keu lucu-lucu teuh takheun göt-göt panyang iku. Padahai nyan keuh saboh nyang geukeubah lé Teungku Syik Panté Kulu nyang deuh geukalon akan ukeue pakriban peukara nanggroe geutanyoe. Nya. Nyan göt-göt panyang iku aka peutujoh Teungku, ka neueu nyan iku jih panyang u likot. Göt-göt panyang iku, gulungku watée jiglueng, panyang mata, jipo jiôh-jiôh, jipiôh gampông Jawa. Ha, jipo jiôh-jiôh, jipiôh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh 2008 phak ai mandum. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong nyang keurija. Nyang keurija soe? Awak jak bloe bakong. Ha. Nyan neupaham keudroe ni lôn. Lôn peugah-peugah mantong. Ha. Keurija pih han jadeh, linto wéh malam jula. Nyan awak nyan jak meuzina keunoe u Aceh. Aceh nyoe saboh dara barô nyang cukôp tari. Jadi awak nyan jak meuzina keunoe hana jak lakée. Hana ilakée bak yah hai Aceh nyoe awak nyan. Jigiduek aju galak-galak awak nyan, jicok asé nanggroe. Jimeukeurija aju. Jikeurija peue-peue nyang heuet inoe lam nanggroe geutanyoe. Jak meulhon rata glé. Nyan ngon heli peutreun awak nyan dum. Bak nanggroe awak nyan duek listrik ka na, itanyoe meulampu gohlom na. Bak nanggroe awak nyan duek jalan ka na, itanyoe payah tajak lam ruep. Ci neusidek ilée. Nyang Jawa transmigrasi nyan kiban budidaya geutanyoe ipoh teuh. Ha, untuk kolaborasi. Ha, jadi jangka 25 thon aneuk awak nyan beuka meunikah ngon aneuk geutanyoe. Jangka 35 thon nyan awak nyan beuka jeuet keu keuchik, ka jeuet keu keptor, ka jeuet keu camat, ka jeuet keu guru inoe i Aceh. Hana tujuan laén banmandum. Khusus kelabor ngon bansa Jawa beumeukawen. Ha, nyak jeuet jipoh-poh teuh. Ha, nyak bék lé tameuprang, nyak bék lé tacok pulang Aceh. Ha. Nyoe neupreh saboh teuk sagai kunci jih. Ikah linto. Dara barô meutuka ija. Meunyoe ka tang buleuen inoe i Aceh, nyan linto iwéh keudroe, nyoe saboh teuk sagai nyang neupreh Teungku. Laén ka lheueh teujadi mandum. Ha, nyang gohlom teujadi meutuka ija. Ha, nyan payah neupreh. Payah neumeudoa ngon ikhlas até neuh, neupeusaboh até neuh, neumeudoa beusaboh tujuan. Bék dalam seumeujid na 20 teuh 20 ban macam doa. Kon meunan jih. Meunyoe lam seumeujid na 20 teuh, man 20 teuh saboh tujuan doa. Bék maséng-maséng, beumeunyatu até. Jadi nyoe keuh nyang tapreh jinoe dara barô meutuka ija. Meunyoe ka jiék bintang buleuen di Aceh Teungku, linto jak woe keudroe. Jak woe, jak woe keudroe linto, hana payah jak woe, jak woe ju. Ina ié dara barô ka item sôk lé ija mirah putéh. Ka isôk ija bintang buleuen. Ha, nyan cit neupaham keudroe. Ha, nyoe geutanyoe lam nanggroe sibok otsus, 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 otsus peue nyang 3.000 péng otsus. Na neuteudiek ikurah péng bansa Aceh. Nyan PT Arun mantong nyoe tapeugah. PT Arun lam sithon 7 Nyan iuet lé kaphé nyan. Hana patéh neutanyong bak gubernur nyang ka awai-awai dum, bak Ibrahim Hasan. Soe lom gubernur. Nan teudiek nan péng. Nyan tingkat péng PT Arun mantong. Hana tapeugah PT PIM. Hana tapeugah sawét ipula dum lam nanggroe geutanyoe, imeulaboh meujuta-juta hektar ipai. Meuribée-ribée hektar imeulaboh. Ribée hektar icok keu PT ata kana inan. Hana tateupeue-teupeue wadum PT. Nyoe tingkat tapeugah PT Arun mantong. 700,6 triliun sithon jikurah. Nyang khusus untuk bansa Aceh nyang ka lheueh ijok lé kaphé. Nyang ka lheueh ijok lé po PT Arun, nyang peugöt PT Arun nyan berarti untuk ibudidaya bansa Aceh, hak kehidupan bansa Aceh. 700,6 triliun. Han patéh cit tanyong bak peumimpin-peumimpin Aceh nyang ka jeuet keu haram jadah dum. Nyang sibok péng otsus. Otsus peue nyan? Paleng ijok 12 triliun. Nyan pih ka geumeuklok nyang meusaboh han peureute peumimpin bangai dum nyang lam klok. Nyoe ié nyoe dit na péng bansa Aceh nyan. Maka geupeugah jeuet tapeugöt aspal ngon méuh, jeuet tapeugöt jalan ngon méuh nyang keu nyan. 607 triliun sithon, ci neubayangkan. 700,6 triliun, ci neubayangkan. Neubayangkan hasé nanggroe. Tamah lom pajak, tamah lom PT PIM. Hana tateupeue. Tamah ikurah seumén, tamah ikurah pupuk. Neupeugah bak peumimpin-peumimpin, bék bangai, bék sibok ngon otsus, Jawa nyan jipeuklok geutanyoe. Nyan buet jipeuklok geutanyoe. Meuseu bak lôn neutanyong, ilôn hana peumeurintah, beumeutuwah keubiet. Ilôn keuchik hana kuniet na, camat hana meukuturi pih, bupati pih hana kuturi, gubernur pih hana kuturi, presiden pih hana kuturi. Hana, hana. Ilôn Aceh, Aceh droe ku. Kupajoh bu droe ku, kujak u blang, blang droe ku. Putra nyang kana bak awaknyan. Putra nyang kana, droeneuh putra nyang kana duek. Sapeue hana peue tajak maku nyan, bangai tanyoe maku nyan. Tapajoh uroe nyoe breueh droe teuh ipeugah jih neugara. Tamanoe ie droe teuh ipeugah jih neugara. Tajak u blang, blang droe teuh ipeugah jih neugara. Pat neugara? Neugara peue payah tatanyong? Neugara peudeuk-peudeuk bansa. Neugara poh-poh bansa. Nyan jak peugah-peugah droe peumeurintah. Asai ka meurusan ka peutrön peulisi, nyan neugara. Pane neugara nyan peunjajah. Peunjajah nyan Teungku. Nyoe kon bah seumeubeuet, bah tapeugah buet-buet nyang ka bangai uroe nyoe. Nanggroe Aceh, geuseumeubeuet bah geuseumeubeuet jabu mantong. Tanyoe hana tugaih seumeubeuet, tanyoe tugaih kheun keu peumeurintah zalim. Ha. Nyoe lôn peugah rahsia bak ureuëng droeneuh, neumeutheun Aceh bak lhée droe ureuëng. Nyang peurtama bak teungku-teungku nyang bangai. nyang galak keu péng. Nyoe, neuingat. Teungku-teungku nyang galak keu péng. Nyang keudua, peungusaha-peungusaha nyang na. Nyang keulhèe na kheueh PNS, PNS ataupun peugawa sipil. Tukang peugawa sipil inoe Aceh na. Nyang iduek inan bak kantô eksekutif ngon legislatif nyang geukheun peugawai sipil. Saboh eksekutif, nyang ilikot gubernur nyang mandum-mandum. Nyang keu bak awaknyan uroe nyoe meutheun Aceh bèk hana teupat, teupat meutheun Aceh. Teungku-teungku nyang hai. Peungusaha-peungusaha Peugawa-peugawa sipil nyang na inoe lam nanggroe Aceh, nyoe keu bak awak nyoe, nyoe meutheun Aceh bèk hana teupat. Hana patéh nak pareksa. Ilôn ka lheueh kupareksa, berarti ku-eu inan meutheun Aceh. Ha, neupareksa ju keudroe. Hana pat laén meutheun Aceh. Teutab bak lhèe peukara nyoe. Teungku-teungku nyang bangai, peungusaha-peungusaha, dan peugawa sipil. Nyoe lhèe boh. Teungku-teungku nyang galak keu pangkat, galak keu jabatan, galak bui pujoe, sôk bajèe jas duek i sampéng peumimpin zalim. Ha? Sôk seuruba lom, nyak dihargai. Buet peubloe bansa akhé buet. Ka abéh geupeubloe nyan lé teungku. Teungku tukang peubloe bansa, peungusaha dan peugawa sipil. Nyan neuingat, hana laén. Hana laén bak meutheun Aceh. Masyarakat meunan gadôh geujak u krueng, geujak u blang, geujak u glé, geujak u tirom, geujak u laôt. Nyoe. Maka geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe harôh meusaboh jantong até. Ud'uni astajib lakum. Meudoa geutanyoe bak Allah, kareuna Allah geujok, kareuna geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang teuzalimi, maka tameudoa bak Allah deungon ikhlaih até teuh, beusaboh. Saboh tameudoa. Dari ujong barat selatan sampai keudeh u Langkat Teumieng, beumeusaboh jantong até teuh watée tameudoa. Putra peureulée lakée, meudelat, lakée aju keudelatan. Nyan sigoe lakée aju meusaboh Aceh teuh, bék lé meucaplok-caplok. Ah, meunan. Nyoe kunci nyang mulia tapeugah. Ah, jadi hana laén, bithée nyoe siat. Nasrum minallahi wa fathun qarib. Meunantu Allah sabe-sabe na keu geutanyoe, dan keumeunangan nyoe toe that ka dikeue mata geutanyoe. Bithée nyoe siat bak ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Ah, bithée. Ah, tapeugah haba aju sigoe-goe. Bék hana tapeugah haba. Ha? Bék gadôh jak peugawa geutanyoe sabe-sabe. Nyan lhée macam neuingat nyoe. Neuingat. Teungku-teungku nyang maku droe ulama. Nyan saboh. Peungusaha-peungusaha Aceh ka dua, saboh teuk peugawa-peugawa sipil nyang na lam nanggroe Aceh. Nyoe lhée droe ureuëng nyoe kheueh nyang peuanco Aceh dan nyang peutheun-peutheun Aceh uroe nyoe untuk teudong keudelatan. Meunyoe kon lagée lôn peugah nyoe, neujak sidik ilée neukalon, nyoe hana fitnah hai tanyoe. Peue tafitnah hai Aceh, tanoh aulia. Allah, Muhammad, wali, aulia, syuhada, salihin, malaikatil muqarrabin. Nyoe keuh nyoe po nanggroe Seuramoe Meukah. Tameudoa geutanyoe mantong beuna lam geunapiet aulia, supaya geutanyoe seulamat seujahteura dunia dan akhirat. Insya Allahu taala minal aminin. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Salam.